Houbung. Amasa ni 24na ni a, hiche gilou pa thaneina a kona ama jong holmo a um a, gam noi thim noiya cham a, chule tulha nisim sagi ni a, Hatchungnung Pathen in amithengte taona ahetpeh a, akana angaipeh a, ahin puilutna tuni nikho a, hiche lai muna insung mite ama amangsa kimu kit, athisa hing kit, agilou pa thaneina a kona huhdoh a um ta jeh in, hitobang phat loupi eipeuva Pa Pathen kathangvah in ahije. Hijeh chun tua konin ama jong achunga agilou pa thaneina ho jong tua konin Pa Pathen mina keiman phatthei kaboh a, um kit talou a, tengle Pathen in jong akouna banga aloupina mun tin lhang tina aman jong aphondoh thei jinga, anun akana Pathen loupina lim le mel ama jah a kilah jing thei dingin Pathen achunga akhut lhang hen lang, sun le jan in umpi hen lang, phattheina tin chang ajui dingin Pathen khut a, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin phatthei kaboh in kathumpi ahi. Kikhel ti neilou, hingjing ka Pathen Pakai, nalungset nangman neichan tahbeh un. Leigam kalen nauva hin Pakai nangma tahsan mite hijeng jonglevin, agilou pa thaneina hitoh Pakai lengkhom kahiuvin, aman nangma chu thenga kamu bang agom komcha hol jin Pakai. Hiche gom komcha chu mihemte hi apulmang jin, athemkha jin. Hitobang ngei chun ama jong Pakai hiche vannoiya natong phat a Diabol chun hiche ni 13 sung hi Pakai ama jong hiche leigam a, gamnoi thingnoi a Pakai aumpi in. Hijeh chun Hepa, insung mite ho kal le mauvin hinkho kamang un. Chutengle an neh tui don jong um theilou, jan kicholdohna jong um thei talou. Insung mi bou louvin khosung mi ahin, sah le lhanga Pakai sopi u le nao tampi tah in jong alunghempi. Chutengle nangma tahsanna jal a mitheng ho jong mangcha in, chutengle Pakai keihon jong hitobang chun nangma anga an ngol pumin taona mangin nangma anga kipelhan. Nangman namite taona nasan tah jeh in ama jong puilutna um thei tah jeh in Pakai avela neimuto soh tah jeh in namin kathangvah kit in ahi. Hijeh chun Hepa nangman ama jong hin ching in lang, na Lhagao Thenga nangman hin umpi in lang, achunga nilhah banga hung kisonga nangman phattheina chan a, akhang hoilai Pakai, mihem hon jong adei jin, chutengle Pakai agilou pa thaneina hon jong adei. Nangman hiche agilou pa thaneina ho a kona jong deium laitah a nangman nahuhdoh a, hiche nangma lenggam thudol a jong Pakai, nangma loupina hi aphondoh thei dingin, nangman na Lhagao Thenga nangman chan loupi tah chang dingin nanga kathum in ahije. Kakipah nau, nangma kathangvah nau, nangman neihetpeh uva, kathumna le kataonau, keima nasoh hatlou tah jonga phatthei ichan dingin Hatchungnung Pakai Jesu mina kathum ahi.